Dua nikmat itu kada pernah memisahi tiap-tiap yang maujud. Kada pernah tapacul dua nikmat itu dari apapun yang ada. Apa itu? Nikmatul ijazi wa nikmatul imdad. Kemudian lagi, ni'matani ma kharaja maujudun anhuma. Dua buting nikmat yang sangat amat luar biasa. Saking amat luar biasanya, ma kharaja maujudun anhuma. Kada kawa keluar apapun yang ada ini dari nikmat yang dua itu. Jadi apa nang ada ini bukan karena sendiri adanya, karena ada seronganan kada. Nang ada nih bukan ada seronganan, tapi karena kasih sayang Tuhan, cintanya Tuhan, lalu ada. Jaka kada sayang dan cinta Tuhan, kadada kisah. Kadada kisah. Jaka. Apa? Ai huma ammatan. Dua nikmat itu meliputi likulli maujudin, bagi tiap-tiap yang ada. Wala budda, dan mau kada mau, pasti, likulli mukawwanin minhuma, tiap-tiap yang ada itu pasti minhuma, dari dua nikmat itu jadinya. Misal aja pang dulu lah, awak bapanau, bakudis, bakurap. Sebenarnya mun kita ni ditilanjangi, niscaya kurap, kudis, kunat, panau keluaran. Nih, mulai pusat nih sampai ini gulu sini nah. Apa, panau, kurap, macam-macam. Lalu dijulungi baju oleh seseorang. Bajunya mahal, larang. Tertutup napanya? Kunat, kudis, kurap, diminyak harumi modelnya pulang, dibungasi. Nah, urang melihat bungas bukan karena awaknya kita, tapi karena baju nang menutupi itu. Paham nggak dulu tuh? Ha, urang ni nah madahkan kita bagus. Kenapa? Baju nang menutupi. Lalu pelihat urang bagus. Munnya pacul ja baju tu, bapijim urang sahalaman. Jelas ya dulu tak? Jelas kah? Nah, itu sekadar misal dulu. Nah, kita ini dari ujung rambut sampai ke ujung batis, kita nih, ngaran kita nih, itu kada bisi kisah. Kada ada bisi kisah. Kada ada kisah tu pang. Nang jadi ada kisah ini karena Allah menutupiakan, kadada kisahnya kita ditutupiakan Tuhan dengan kisah Tuhan. Lalu mencungul kisah Tuhan. Di dahi ada kisah Tuhan, di dada ada kisah Tuhan. Lalu pina bagus, pina ada nih kisah. Jakanya Tuhan nih kada menimbulakan kisah, kada ada kisah kaya kita nih beumuran. Panau itu penyakit, kurap itu penyakit, ada nang lebih lagi penyakit. Kadada itu harat lagi pada penyakit. Apa nang paling hina dari kadada? Kadada, apa kadada? Kadada tadi pang. Napa nang hina lagi pada kadada? Amun panau, kurap, kudis ada bandanya. Masih ada kisahnya lah. Ni kadada, ada lagi lah hina pada itu. Lalu dicungulakan Tuhan kisah Tuhan, lalu model ada. Maka Tuhan pulang bijak, jar Tuhan, nyawa nang baibadat, ujar nang paham, kada Tuhan ai, pian nang menolongi. Kada, jar Tuhan, nyawa nang baibadat, rukuk itidal, kada, pian nang menolongi. Apa artinya rukuk ulun mun pian kada merukukakan? Apa artinya sujud ulun mun pian kada masujutakan? Sujud ulun tu hilang kisahnya mun pian kada mansujutakan. Rukuk ulun tu hilang kisahnya mun pian kada mansujutakan. Jadi pian mansujutakan tu jadiam ada kisah sujud. Pian merukukakan jadiam ada kisah rukuk. Mun ulun soranganan kada kawa baulah rukuk, kada kawa baulah sujud. Arti kada kawa baulah rukuk, kada kawa baulah sujud, kada ada kisah. Paham nggak? Paham nggak? Nah, paham nggak? Nah, nikmatan, dua nikmat. Kada akan bisa keluar seseorang dari dua nikmat itu. Dan mau kada mau orang harus keluarnya dari dua nikmat itu. Huma lazimatani likulli maujudin la yanfakku anhuma maujudun minal maujudat. Dua nikmat itu kada pernah memisahi tiap-tiap yang maujud. Kada pernah tapacul dua nikmat itu dari apapun yang ada. Apa itu? Nikmatul ijadi wa nikmatul imdad. Nikmat diadaakan kisah oleh Allah dan dilawasakan kisah itu oleh Allah. Jakanya Tuhan tu lah imbah maadaakan kisah, hilangakan Tuhan, hilang pulang. Ini dua nikmat yang membuat kita rami ini apa? Kisah ini ada dan lawas. Inang. Jadi mulai dijadikan langit bumi lawas kisah. Lawasnya tu nah, jakanya lain batang diadakan, hilangan pulang. Kada kisah lagi. Lawas tu nah. Jadi nikmat ada dan lawas. Nah, lawas ni pulang pelemnya nini beasyik. Beasyik. Dulu kadada lah handphone, ini ada. Kan beasyik lah kisahnya lawasnya nini. Dulu kadada kendaraan, ini ada. Dulu sepida bannya ban buta, wahini ban bakacamata. Nah, artinya beasyik terus kisahnya nih. Nah, jadi awal kisah, kisah urang, kalawasannya pun nang lawas di kisah urang jua. Nah, dua nikmat ini nah, jaka kada ada dan lawas, kada kisah. Jadi satu nikmat yang luar biasa bagi kita adalah bahwasanya Allah Ta'ala itu maadaakan kita dan malawasakan. Nah, lalu kembali ke sini kitab bahwa nikmat Tuhan yang luar biasa ialah imbah sidin mencungul, lawas pulang sidin bacungul, tu kadada lagi dah nikmat lain pada itu. Imbah sidin ni mencungul, jaka sidin bang bersembunyi pulang hilang. Ni imbah bacungul, balawas pulang bacungulnya. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Iya kan? Nah, jadi imbahnya Rasulullah nyala nurnya ni bacungul kala, mbah tu lawas pulang bacungulnya. Insya Allah tu seberataan sawat pemandang. Jakanya lah tang cungul pun hilang. Jadi nang zaman kedua, zaman satu nini jangan melihat, zaman kedua ada melihat lagi. Ini lawas. Maka Nur Muhammad ni asyik terus. Asyik terus. Nah, jadi mudahan anum-anuman ya khususnya lah. Baapa jua nyawa menyonyombongakan diri? Baapa? Kada patut umpat bakisah diri, kada umpat, kada patut. Unda ni alim besar ya, pokoknya di kampung tu unda paalimnya dan unda wali kutub. Wow. Han, itu ngarannya kada tahu dikisah, kada tahu dikisah, pulang kada tahu dikisah. Raminya lah. Ya kalo rami lagi hidup. Mbah apa lagi? Mengisahakan nang bagus-bagus aja pang nang dikisahkan raminya. Ya nang lalu ada nang memuji sifat Rasulullah, ada yang memuji zatnya Rasulullah, ada yang memuji nurnya Rasulullah, ada boka, masing-masing. Itu ja ulayan hari-hari, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nikmat ijad imbah tang dicungulakan Tuhan, wa nikmatul imdad dilawasakan Tuhan pulang kisah nih. Maka malawasakan ni baasi. Nah. Al-idhafatu lil bayan fihima. Dalam istilah nahu, idhafat mudhaf dan mudhaf ilaih itu nikmatul ijad, yakni nikmat yaitu ijad. Maksudnya, nikmat yaitu ijad. Ijad itu artinya gawian Tuhan maadaakan. Imdad itu gawian Tuhan malawasakan. Nah, gawian Tuhan maadakan itulah nikmat. Nikmat tadi ngarannya ijad. Gawian Tuhan malawasakan itulah nikmat. Nah, malawasakan tadi ngarannya imdad. Coba, coba. Fakullu maujudin fi dzatihi ma'dumun mutalasyin. Setiap yang sekarang ada, kalau dipandang dirinya, dirinya nang ada nih, nih, mikrofon, dipandang dirinya, ma'dumun. Kikihi ja, kikihi ja. Kadada kisah. Kadada kisah. Mutalasyin, hancur dan lenyap. Mbah, Bang, nang di mikrofon ini kisah apa? Kisah lain pada mikrofon. Itu nang bujur. Mana gerang mikrofon? Tunjukakan. Lah. Nang ngaran mikrofon mana? Ini basi. Ini kaca. Ada kisah. Ini kisah urang. Urang tu siapa? Nah, ini nih, nang dikikihi nih. Jelas kah? Paham kah? Nah. Cuma ahli balaghah, mereka saking hebatnya berbalaghah, mereka sebut ini mikrofon. Orang bercinta itu menyembunyikan cintanya. Kada mau pang bepadah. Apa itu ya? Mikrofon. Tapi hatinya, Bang, kada kawa didustai. Hatinya kada kawa didustai. Fakullu maujudin fi dzatih. Kalau dirinya ini kadada kisah. Tapi manakala fakullu maujudin manzurun ila ghairi dzatih, kalau manzurun ila dzatih, kalau dipandang dirinya mikrofon ini kadada kisah. Kalau dipandang yang lain dari mikrofon, baru ada kisah. Yaitu kisah nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, fa ni'matul ijad, bermula kisah ada, nikmat ya ijad, ya kan? Bermula kisah ada, azalat, menghilangkanlah kisah ada itu, anhu, dari tiap-tiap yang ada ini, al-adamas sabiqa, akan kedada yang pertama. Jadi, pang ada, hilang kadada. Jadi, nang ada nini, nang timbul kadada, mun kadada hilang, jangan dikikisahakan. Ya, kalau bilang, "Allahu Akbar," kisah siapa nih? Kisah urang. Nyawa pang? Kadada kisah. Mun kadada kisah, jangan pakai kisah. Aku ni sembahyang jar bila tiap malam jar 500 rakaat. Nah, tu mengisahakan diri ngarannya. Mudahanlah kuat hati kita, wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima. Ya. Jadi fasara manakala hilang kisah kadada, kada dikisahkan lagi nah. Jadilah yang ada ini maujudan, kisah yang ada aja. Jadi allazi fi aja. Nang allazi fi. Mbah, bilanya ada banyu-banyu surung ya Allah. Gaya Arab aja jar. Apa gaya Arab? Allazi fi. Apa nang ada? Memangnya memang mun nang kadada napa jua nang dicari? Nang ada nih nang dikisahakan, mun nang kadada napa nang dikisahakan? Nah, cuma kita nang anum-anuman ini handak timbul. Ai jar pian semalam lah jar di Arafah terdapat ulun bapadah napa tuh? Sama bapadah naik haji. Walaula zalik. Walaula zalik, bukan walaula zulak. Jaka kada kisah urang nih, lam yazal ma'duman. Kita ini terus menerus kadada kisah. Allahu Akbar lah. Wal ma'dumu laisa bisyai'in. Bermula yang kadada tidak bisa dikatakan sesuatu. Sesuatu itu setiap yang ada. Ya, amunnya kadada lain sesuatu ngaran. Nah, jadi mintu tuh. Jadi mudah-mudahan kita begamatan sedikit demi sedikit akhlak Rasulullah itu kita gawi, peduli amat sama orang. Artinya akhlak Rasulullah syariat, zahir dan batin. Nah, manakala johirnya kita turuti, batinnya kita turuti, maksud johir sidin sembahyang, beudu, puasa, dan lain sebagainya. Kemudian batin sidin kita turuti, nangapa? Sobar, syukur, ridha, dan lain sebagainya. Ya kah? Turuti ya. Nah, itu ngarannya mutaba'ah zahir. Jadi bila kita sembahyang menuruti Nabi, berarti kita tuh mutaba'ah zahir. Bila kita beudu, ya kah, menuruti Nabi, berarti mutaba'ah zahir. Lalu bila kita menuruti sobarnya Nabi, itu pun mutaba'ah zahir. Menuruti syukurnya Nabi, mutaba'ah zahir. Setelah mutaba'ah johirnya kita dan hatinya kita lawan Rasulullah, kedua, kita pandang ini bukan akhlaknya kita. Ini akhlaknya Rasulullah, inilah yang dimaksud mutaba'ah batin. Karena mutaba'ah batin ini ru'yatul matbu' fi kulli syai'. Maitihi, memandang dan melihati urang nang kita umpati. Bila kita maitihi, ini urang lain sorang. Sorang kada bisi akhlak sabar, nang bisi sabar ni urang. Maitihi itulah nang dingarani mutaba'ah batin. Jakanya imam dan makmum, ni urang, ni sorang, jadi nang sabar tu urang. Kita turuti, berarti nang sabar sidin. Ngarannya beimaman, bemakmuman. Mutaba'ah batin. Maka rindu hati handak bedapat, handak melihat. Nah, mudah-mudahan anum tuha kita seberataan ada diberi Tuhan itu. Dahan, dahan. Biar aja urang menghina kita, nang penting kita akhlak Rasulullah ya. Itu aja. Biar aja urang anu kada peduli, biar kada apa-apa. Nah, bila inya telah bapangantenan, kadada menolongi sorang. Tapi bila inya bapangantenan, tulungi. Kenapa? Kita membawa Rasulullah. Mun membawa diri, kada taitihi Rasulullah. Bapa nda nolongi ini, coba panten, nda coba panten kada nolongi ya. Nda balas tulangnya. Bilanya bapangantenan nda kada nolongi jua ya. Nah, tabawa diri, tabawa diri. Inya ja kada nolongin aja, tanda garing jar, membari sumbangan ja kada jar, bungul banar jar, inya garing dan mati situ jar. Nah, tabawa diri. Tabawa diri. Mun menuntun Rasulullah kada kaya itu, Rasulullah kaya apa? Ini urang nih, kada membari sorang duit, tagal sorang garing, inya garing, Rasulullah menyuruh apa lawan urang garing, lalu jar Rasulullah bari, saat membari tu kaya tangan Rasulullah nang menjulung. Kaya akhlak Rasulullah nang keluar. Lalu kita menonton, ini akhlak pian, ngalih pang, tapi hebat pian ini. Hebat pian ini, dasar hebat, ngalih menggawi ini, tapi pian kawa, pian nang kawa, mun ulun kada kawa. Nah, puji tarus, lalu kada apa-apa ai. Imbah sorang bapangantenan, nolongi sahahama kadada, apalagi cucunya hama. Tapi imbah inya bapangantenan, nah, mun kita membawa diri bungulan, bah, nolongi jatakan ya situ. Nah, amun membawa Rasulullah kada kaya itu tuh akhlak, kada kaya itu tuh. Nolongi kita. Kenapa? Hatan menolong itu kalihatan Rasulullah. Maka kita hidup handak melihat Rasul, mun handak melihat diri, ayo. Nah, melihat diri, mbah, usah dibalas. Artinya kada usah dibaiki. Inya kada bari duit, kada bari duit. Mati-mati ai sih. Nah. Ahsin liman asaa. Hah? Baiklah nyawa terus, ujar Nabi, walaupun orang itu jahat lawan nyawa. Nabi nang kaya itu, bagamat ai mencoba. Jadi, apa halangan jadi kita handak baik lawan urang nih? Takalang. Karena taitihi diri, bungulan dah jadinya jahat lawan unda, bungulan dah baik lawan inya. Unda balas tu pang. Tapi mun membawa Nabi, Nabi nang ditampilakan. Mun kita membalas jahat, kadada nabinya, maka kita handak melihat Nabi. Mun Nabi kadada, sedih kita. Nah, kaya itu. Jelas kah? Paham kah? Nah, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.